Empiris TV, Osim Lolosho Lama. Oleng'ore nilang le Empiris TV, karibu enankae rishata nikintoki ayaki likae omoni tiatua Empiris TV. Naa erishata ino edukuya ingira atum iyiok tenkoitoi e YouTube, aisil naa ajo iloito subscribe nitum kulo omon lemetunyo katukul. Sulaki ilomon loonkauntini olosho le maa, kaunti e Laikipia, Narok, Kajiado, Samburu, Turkana, ometabaiki olosho lang le Latia le Tanzania. Ore naa nayaka likae tasat obo kitok oleng elo aliki iyiok ajo kolio loporro taa keji ng'ae noo lenkang' ng'ae. Karibu oleng mpapa. Ashe oleng, karibu oleng atua Empiris TV. Karibu oleng. Toliki iyiok ajo kiji ng'ae toonkarn. Kaji enkarna Pastor Joshua Kirai. Nara olenkang' Etiaka. Naa kara sii olorkitoip. Ira olorkitoip. Kake kulo lemurate kedianye. Ning'ua murua nabo? Naing'ua emurua oonkipikoni. Neeku ninye naamanya. Ashe oleng, adolta ajo ira iyie oltasat kitok pii. Kanyio epejo irmaasai amu aata entishat naigero enkong'u naipang'a eng'en. Kanyio epejo irmaasai enkong'u naipang'a eng'en? Kanyio peetejo nejia? Ore apa peetejo irmaasai enkong'u naipang'a eng'en naa kelo oltung'ani aipang' alo temurua natii nelo ai murua nelo aing'orisho ejo naaji keeta entoki nalo aing'oru tiai murua ashu ejo kalo aitembean nejo alo ina murua menyaanyuk ina murua naing'ua wenda nashomo. Ebaiki naa torrono apa ena murua natii kake nejo aitoki alo adol imbaa natii idia murua naa kepaasha kuna natii. Alo atum enkae ng'eno enatii emurua. Nejo enaikash paarrinyo amu ijo kajo idia kop enaikash. Olaing'urani lang le Empiris TV neeku ina peetejo irmaasai enkong'u naipang'a eng'en. Papai aning eji itaara iyie orng'atuny kwanza ira ormurrani neeku elelek iyie kimbung sirkali tenakata. Taasa toliki iyiok embae naijo ina kaji apa ikununo murrano ino tendorrop oleng. Ore apa kitii apa iyiok ore enkisuma ang apa piiteru iltasati aisum iyiok naa kejokini iyiok kira nkayiok ore enchom entigilaki anaa irmurran kipuo naa irmurran etara lowuarak. Nikibulu apa kinyor olarrabal nabulu apa nanu ore apa enkiguran ai oleng ashu esiai ai naa anyor apa atadalayu nalo asuj ing'uesi toontimi naarare. Ore paalotu aaku ormurrani nalo aarare irng'atunyo naibung orng'atuny nalotu arik irmurran arik emanyata. Neeku imbung'a iyie orng'atuny enkeju? Aibung orng'atuny orkidong'oi nayau agilaki natiu enaa kamanda loljeshi amu ore apa tiatua emanyata ang' naa nanu orikito irmurran. Tenkaraki ena nimbung'a orng'atuny? Tenkaraki naata erupare entoki sidai oleng naa kilepunye apa. Ore paalotu amirr ena kindipa eunoto naamoi apa oewuo aya ilo ng'atuny lai. Nainyang'u nkishu are. Tenkaraki ena nimbung'a orng'atuny orkidong'oi? Nalotu ainyang'u nkishu are lowuaru paamirr enakata peekiponu aok kule namiraki moi. Nainyang'u nena kishu are. Nalotu asirunyie nena kishu entomononi. Neeku amaa dii piimbung' ele ng'atuny itu kiwony itu kipik irbaa yeyote osesen miata olama yeyote saai likindim atodol? Maata olama amu ore apa kiata style apa nikirishie irng'atunyo nikiarr tolosek. Neeku nikiarr ake nikiponu neeku entoki nikitaasa sapuk oleng naa eishunye olosho inakata aing'orr iyiok kigira aagilaki. Ashe oleng, adolta naa taata ajo imbung'a likae ng'atuny ake aitoki sii enkeju. Toliki iyiok tendorrop ele likae amu adol ajo ira iyie oltasat kitok ata temurua ino niewuo aas graduation. Toliki iyiok embae ashu imbaa esukuul ino. Ore apa paalotu Enkai aipot naaku oltung'ani lenkai netu aikata aisuma nalotu aisuma Bible school isumita iyiok olturrur ojo Timothy Initiative. Timothy Initiative. Ninche oetuo aisum iyiok ilarin nikiponu aidip ele ari liokuni enkae olong' apa Jumamosi nikiponu aya diploma. Neeku iwa iyie ng'ole diploma ena Jumamosi? Ena Jumamosi. E Bible school? Bible school. Congratulations. Amen. Amaa kelarin aja aisum ena diploma? Ilarin okuni. Ashe oleng, kang'as ninye ajo pongezi oleng tenkaraki ina. Amen. Neeku taata iyie orpastai le kanisani?
kara orpasai le kanisa najo Office Holy Revival. Ashe oleng papa toliki naa yiok amu adolta ajo oltasat kitok tang'asa toliki yiok embae ino nabayie nindim atung'uiki ilaing'urak le Empiris TV amu edolta ajo ira taata oltasat otaasa graduation, toliki yiok embae nabo enkitukuja anaa oltasat kitok lormaasai. Ore entoki najo naliki ntae ilaing'urak leina mashini najo Empiris TV naa kajoki ntae iasita entoki sidai oleng amu gira aitaduaya imbaa sidan tolosho linyi lormaasai. Amu ore ilarin likitobiko netu akata kitum intokitin naijo kuna eponu iltung'anak aitoduaya iltung'anak lenye arashu kitum kulikae loosh aitoduaya olosho lenye. Ore entoki narri kirrep oleng iyiok kira iltung'anak lena rishata arashu ninye tanakata amu tenekiata apa ntiifini inakata mashinini naa kigira aing'orr ate inakata tekitii ang'. Kake ore amu kiata ina TV kiata ina mashini kinoto dii ina video apa kira irmuran. Atodua apa nanu ina video kira irmuran. Naa kaisilig ake ajo kaata oltung'ani lalo aisho amu king'uarita oleng ajo ore ena naa entoki sidai oleng ena. Amu ore piipuo aitaduaya iltung'anak lolosho linyi anaa irpayiani kituak anaa tanakata nanu naa entoki sidai oleng tenedoli tanakata anyaaka duo ayau ele ng'atuny araki ayau ena Maasai sidai oleng nadol olosho lang eyiolo esiritai ajo ara apa nanu olee tedukuya ninche. Naa ore piitumutumu lewa laijo yiok nikindim sii yiok aisapooto ntae atejo ore Empiris TV naa keeta ng'apeta olosho lenye. Neeku nanu najo. Ashe oleng papa tenkaraki ina olaing'urani lang le Empiris TV kiboitare naake taata orpastai yioloti enaa Pastor Joshua Kirai. Naa ometabaiki enkae rishata kijo naisho kule kintoki ayau Pastor Joshua Kirai terishata nemiado inaishi okule.